Yawng ngwi pyaw Christmas rai u ga, ngu yawng shawng nnan e yawng hpe shakram dat ai hku re. Dai ni gaw, 2013 ning, December shata 22 ya, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Hpung a Christmas nawku daw jau ai lam hpe ndai hkying ten kaw na anhte hpang wa na re. Karai Kasang hpe e myit masin hkumhkrang mahkra hte nawku daw jau lu na matu mung, anhte yawng myit masin majin sa wa ga, ngu saw shakram yu hku re. Dai ni gaw, ndai shata gaw, Karai Kasang hpe chye ai, Madu Yesu hpe chye ai ni, n chye ai ni mung, Christmas ngu na mungkan ting kabu gara nga hku re. Grau nna gaw, anhte Madu Yesu Hkristu hpe e, tinang a hkye hkrang la Madu ngu na yin la hkap la ai ni a matu gaw, grau nna kabu hpa rai nga ai, pyaw hpa mung rai nga ai. Dai hte maren, anhte latsa lang na shakawn kungdawn hta e mung, mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, nga na mungga wa hte maren, ya ndai hkying ten kaw na anhte yawng n-gup n-gau shinglet hte nawku daw jau mahkawn shakawn lu na matu, Praise and Worship gun hkaw na woi awn la na ahkying aten rai na re law. Mungkan shinggyim masha, yubak n-goi mungkan shinggyim masha ni yawng hpe hkye la na matu, shangai wa ai nhtoi mung rai nga ga ai. Dai hte maren, anhte nang gaw TKBC hku nna mung, TKBC a shanglawm taw nga ai buga hpung masha ni yawng hku nna mung, dai ni na nhtoi gaw, kabu hpa nhtoi langai mi rai nga ai hte maren, anhte yawng a n-gup ga hku nna e, Merry Christmas ngu ai ga hpe anhte yawng jawm n-gun mi alu mani sum rai na, anhte yawng kalang mi yawng jawm marawn na hku di ga law. Gai, langai, lahkawng, masum. Merry Christmas! Ngu dai hpang anhte shada da jawm shakram hkat ga, manam makau kaw nga ai manaw manang ni hpe anhte yawng Merry Christmas, Merry Christmas ngu na hkam ga. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Dai ni anhte shinggyim masha ni yawng hpe yubak mara kaw na hkye la na matu, mungkan ga de yu sa ai matu gaw, hkungrawng ai matu rai nga ai, shakawn ging ai matu rai nga ai, dai matu hpe anhte hkungrawng u ga, ngu ai nhkawng hte, hkungrawng na shakawn ging ai matu rai nga ai. Ya ndai ahkying ten hta e, Karai Kasang a mungga hpe sharai ya na ahkying ten rai na re, Karai Kasang a mungga hpe sharai ya na rai nga ai Reverend Kumtsan Nora hpe anhte yawng kabu gara lahpawk dum nna hkalum la ga law. Merry Christmas ngu na yawng hpe shakram ai hku re. Merry Christmas. Yawng ngwipyaw nga u ga. Dai ni gaw anhte TKBC hpung masha ni hte e, kamsham ai ni, ndai gaw rau sha hpawng de ni, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai nhtoi ladaw hpe myit dum let masat masa na anhte shi hpe sa du nawku daw jau lam rai sai. Dai majaw anhte Madu Yesu hte kabu gara kanawn mazum hpawng de ai, na chyeju shaman hte hpring tsup ai, Hkrismat chyeju hkam la ai hpawng rai ma li ga, ngu na shakram ai hku re. Naneu Karai Kasang a mungga hpe e, mi sha anhte jawm hti sai, ndai gaw ngai langai mi matut na hti mayu ai, ndai gaw Shakawn Kungdawn 22, kaji 26 hte 27. Matsan mayan ni hkru kat hkra lusha lu na mara ai. Yehowa hpe hkan tam ai ni shi hpe shakawn na mara ai. Nanhte a myit masin tutnawng e ahkrung nga malit ga. Ga ting na yawng mayawng hte gaw Yehowa hpe dum nna, shi hpang de kayin na mara ai. Masha amyu baw nlang hte gaw na a man e nawku na mara ai. Dai ni, Madu Yesu shangai wa ai aten hpe bai myit dum rai nna, rau sha Hkrismat nawku daw jau hpawng de shang lawm ai nu wa ni, ya masha kau mi gaw hpa baw tsun na ta, lama na e, ngu ai ndai ga hkaw nhpaw ga e, lama, lama wa, ndai zawn re tsun ai. Dai majaw, Yesu shangai wa Hkrismat ndai byin wa lam hpe yu shaloi gaw, Madu Yesu shinggyim hkum shan dagraw, mungga gaw shinggyim hkum shan dagraw nna du sa wa, lama na dai hku n du yang gaw, anhte gara hku, dai ni na hpawng de lam galaw lu na i? Dai ni Hkrismat ngu nga na i? Ndai ga san grai san hkat ai hku rai nga ai. Nanhte dai zawn nga na he Hkrismat poi ngu na galaw taw nga ai. Lama Hkristu ngu n nga yang gaw taw, n shangai yang gaw taw, ngu na tsun ai lam ni, anhte nga ai hku re. Rai timung, nu wa ni, myihtoi laika kaw tsun da ai, myihtoi ga hta tsun da ai lam ni gaw, majoi mi tsun ai n re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw, majoi kaman be be i rai nna, masu nna tsun da htoi da lam n re, majoi tsun da n re, kaja wa sha dik tup wa ai. Dai majaw, lama n shangai yang ngu n nga, hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu, anhte hpe hkye hkrang la na matu Meshia teng teng shangai na, Hkristu gaw teng teng shangai na re, ngu ai lam hpe myihtoi laika hta, myihtoi ga hta, mi jau jau Karai Kasang tsun da. Shaning 600 ning jan re hpang, kaja wa sha, Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum shan dagraw na shangai wa sai re. Dai majaw, lama n shangai yang ngu n nga, shangai na shangai, byin nan byin ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkrismat ngu hpe galaw lu nga ga ai. Dai majaw, Madu Yesu shangai ai lam gaw teng ai ngu hpe nu wa ni hpe tsun yu hku re. Dai lam gaw, mi sha anhte jawm hti mat sai, dai ni, ndai kabu gara shiga, lamu kasa ni, sagu rem ai ni kaw sa du tsun ai, ndai hta npawt da nna, Mi sha mung anhte kanu kawa hpung up shara mung anhte hpe tsun dan sai. Lamu kasa ni sagu rem ai ni gaw shawng sa du ai, hpa majaw sa du ai. Ndai mauhpa rai nga, dai ten hta e myit mada ai lam ni mung yawng gaw Meshia du na re ngu gaw myit mada ai hku rai nga. Dai majaw, hpaji chye ai ni mung myit mada, sut su ai ni mung myit mada, myit mada a la nga ai. Yuda amyu sha ni grau myit mada ai hku rai nga. Meshia ngu paw pru na re, du na re ngu hpe la ai. Rai la shanhte la ai gaw, Meshia ngu hkawhkam rai nga, hkawhkam kasha shangai na, ndai gaw, namman jaw hkam ai wa, namman jaw hkam ai hkawhkam, kai hkawhkam shangai na re nga yang, yawng myit mada a la. Dai majaw, hkawhkam shangai na nga yang, gara kaw shangai mai? Myit shachyaw yu yang, anhte asan sha chye i. Myit shachyaw yu shaloi, hkawhkam shangai na nga yang gaw, hkawhkam hkaw gaw, hkyik ai shara gaw, kabrim ai ja tingnyang, i, shi a buk hpun nba ni pyi naw, manup mana tsawm htap ai, i, sagu, mun, i, ndai zawn, grai hkyeng tsawm ai, hkyeng mang tsawm ai hte, hpraw san tsawm ai hte, grai mani ai nga i, Jinghpaw ga hta gaw, grai mani ai nsam. Ndai zawn re hpun nba de, grai lum ai hku na jahpun na, ndai zawn re hku na shangai na, hkyik hkam ai hku shangai wa na, ndai hku na hkyik hkam hku shangai wa sa i nga yang, dai gaw kaba wa yang, ana pa wa gaw tsawmra mi kaba wa na masa gaw nga ai. Dai hku myit mada ai hkrai re. Rai timung, gaja wa Yesu shangai wa ai labau hpe yu ai shaloi, mi sha anhte ma ni hpe madun ai sumla mung anhte mu sai. Matsan mayan, i. Mying jahpan shalawm na matu, shanhte a mungga de wa ai, Yawsep yan Mari. Htaw, Yerusalem de wa. Shan lahkawng na matu, nga shara dum nta n lu. Dai shana rawng na dum nta n lu. Dai majaw, dumsu ulawng ngu ai, ndai gaw, shangai chyinghkai wa. Dumsu ulawng nga sai kaw na, anhte chye hpa baw nga na. I. Anhte Wunpawng sha ni gaw grau chye ai. Dumsu ulawng hte rau nga ai ni re nga gaw, asan sha dumsu ulawng nga sai kaw na kaning re nga ai ngu, asan sha mu ai, i, yi hku zawn re ai ni nga na, matsan mayan, chyit hkyi hkrai rai na, manam ai. Dumsu ulawng gaw, gade mi hte dagawt kau timung, grai manam pyaw ai baw, sama gaw n nga hku re. Manam shagram re shara. Ndai zawn re gaw, ushat wa kang. Dai ushat wa kang gaw, matsan mayan re, shi hpe shangai wa, shi yup da ngu hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, ndai hku shangai wa shaloi, Karai Kasang a shangun dat kasa, i, lamu kasa, ndai ni hpe Karai Kasang shangun dat ai baw ta? Htaw, sagu rem ai ni kaw sa u. Dai rai nga. Sagu rem ai ni kaw sa u ngu ai hpe e yu shaloi, hpa majaw sagu rem ai ni kaw shawng sa shangun ai i? Dai ni anhte myit yu shara, ya mi sha anhte hpung up shara mung tsun dan sai i, sagu rem ai ni kaning re ai myit masa ni rawng ai. Rai nga ya dai ni, sagu rem ai ni hta kaning rai myit masa rawng taw nga ai ngu hpe e, lam masum hku na anhte jawm n-gun la ga ngu na saw mayu hku re. Dai majaw lamu kasa ni hpa majaw sagu rem ai ni kaw shawng sa tsun dan ma ta ngu sha langai ngu na hta e, sagu rem ai ni gaw masha jahpan kaw pyi n lawm ai, shinggan de shapraw da hkrum ai ni, matsan mayan hkrum ai ni rai nga. Dai majaw, ndai sagu rem ai ni gaw matsan mayan hkrum nga ai. Dai majaw, matsan mayan hkrum ai ngu hte, majoi anhte yu nna sha, aw, ra ni matsan mayan hkrum nga ai ngu ai, dai hku n re. Matsan mayan hkrum ai lam gaw gade daram re matsan mayan hkrum a ta? Matsan ai ngu ai hpe anhte definition hpaw ru ru i. Anhte yawng hkra matsan mayan rai nga, matsan hkrum nga ai, matsan chyinnyam hkrum nga ai. masha jahpan kaw mung n shang. Masha jahpan n shang nga yang, anhte hpa baw ta, myit kaji, myit kaji wa ai, myit karen wa ai. Dai le gaw, manang ni a hpawng de, masha ni a, loi mi hkik ai ni a man de, n pru gwi mat. Dai le anhte gaw, grau na myit kaji nna, hkrai shingtai zawn, kadai e mung ahkyak n la, ndai zawn re ten hta, matsan charen rai na hkrum sha na grai, karen kari hkrum nga ai, ndai zawn tsin-yam ni hpe e hkrum sha nga re shaloi, amyu myu myit hta n ji n mu re. Dai law, shinggyim masha rai nga gaw, shinggyim masha re majaw gaw, shi gaw, shi a myit masa gaw, myit mada ai lam ngu ai gaw nga ai hku re. Myit mada. Ndai myit mada ai gaw, ngai anhte hpe, ngai zawn re wa hpe, kadai wa manang shatai la na i? Kadai wa ngai hpe tsawra na i? Myit mada lam nga, ngai hpe lama karum ai langai ngai nga yang gaw, dai wa gaw myit kap ra. Rai nna, hkye la na, shalawt la na matu, ndai zawn e tsin-yam kaw na kadai shalawt na, ndai zawn e myit mada lam ni, matsan charen hkrum ai ni gaw grau nga ai hku re. Lam shagu hta e ra n rawng, hkum tsup taw nga ai ni gaw, ndai myit masa pru na matu n loi ai. Hpa ra yang hpa lu ai, i. Ndai zawn re ai ni a asak hkrung lam hta gaw, langai ngai shi hpe hkye la na, shalawt la na re ngu hpe myit mada na matu, n nau n mai byin ai. Rai timung, ndai sagu rem ai ni a myit masa, ndai zawn ai grit nem nga kaw na, an kadai hkye la na law e, kadai shalawt la na kun? Meshiya ngu ai hkawhkam langai ngai i, anhte hpe matsan dum nna shalawt la ai lama rai yang gaw, myit masa ni ndai ni, dai majaw myit mada ai lam dai gaw, shanhte galoi mung ndai hpe myit mada nna, asak hkrung ai. Dai a majaw, shanhte a myit masin kraw lawang gaw, hpraw tsawm san seng ai, myit mada ai. Dai gaw e, wenyi hta nan galoi mung shanhte i hpang gara taw nga sai. Langai ngai anhte hpe karum la ai shani gaw lawt na re, ngu ai. Ndai gaw, galoi mung myit mada nga ai majaw, Karai Kasang gaw shi a lamu kasa ni hpe dai sagu rem ai ni kaw shawng sa tsun dan shangun sai. Sa tsun dan na baw, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi, nbat de kayawp nna, u shat wa kang a kaleng taw nga nanhte mu na re. Ndai gaw kabu gara shiga re, nanhte a matu kabu gara mai shiga re. U shat wa kang hta kaleng taw nga lam hpe, htaw manup mana, sahte lu su wa nta kaw sa tsun yang, hkai lu mai nta kaw rawng taw nga ai ni, htaw hkyik hkam ai, shara hkan e, alum ala rai nna yup taw nga, nba htat htat de yup taw nga ai ni kaw sa tsun yang, kadai n hkap la lu. Wora ni gaw matsan charen, htaw kashung katsi nga ai shara, prang kaw she nga taw nga i, pa hkan e nga taw, ndai kaw sa tsun dan ai shaloi, shanhte dai hpe mu la, na la lu ai. Ai re, dai majaw, ndai zawn re ai asak hkrung lam hta nsin chyip rai mat wa na hkam sha ai, nsin chyip re ai hkrum sha ai amyu rai nga ai ndai ni, sagu rem ai ni, ndai ni gaw kabu gara shiga hpe shawng nnan na la lu sai. Dai majaw, Esaia laika daw kaba 9 kaji 1 kaw tsun ai i, nsin hta hkawm nga ai amyu, myit nsin chyip rai taw nga ai. Ndai zawn re ai gaw, myit nsin chyip rai nga gaw e, myit mada nna, langai ngai hkye la madu, ngai ngai paw pru wa na hpe myit mada nna asak hkrung nga ai ni, myit mada nga ai ni, ndai ni gaw, Madu Yesu shangai wa ai kabu gara shiga hpe sa tsun dan ai rai sai. Dai majaw, nsin hta hkawm nga amyu gaw nhtoi mu lu sai. Dai ni anhte yawng hkra, mi moi anhte nsin hta hkawm nga ni re. Nsin chyip mak. Rai tim, langai mi gaw anhte amyu wunpawng sha ni hta ya, sara kaba, sasana sara kaba ni, sara kaba Robert ni, sara kaba Hanson ni, ndai ni gaw, baw dang, ndai Jinghpaw Wunpawng ngu ni gaw, da, garai lagaw hkang hkang ai. Nsin gaw rawng nga re law, nsin kata gaw chyip mak re gaw anhte rawng nga. Rai tim, garai lagaw hkang hkang ai. Hpa majaw, ndai ni a myit masin san seng ai. Ngu na bang, ndai amyu ni hpe shalawt ai langai ngai nga yang, ndai ni gaw hkrak sha lawt pru wa na re. Kaja wa sha amyu kaba tai wa na re. Dai hku, dai re majaw, Wunpawng sha ni gaw sasana sa, sasana sa hta dai hpe mu nna, ndai sasana bung hpe galaw shaloi, anhte Wunpawng myu sha ni yawng hpung shang mat wa, n loi law, n loi, yawng hpung shang mat. Dai majaw, anhte 1977 ning, sasana shang ai 100 ning jaw poi galaw dan hta gaw, Wunpawng sha ni yawng hta bum ga hka hku, hka nam shara shagu de nga, Jinghpaw ni yawng hkra gaw hpung sha rai mat. Nat jaw ngu ai gaw, hkan tam yu yang, n mu daram rai mat. Dai majaw, n nga i ngu yang, nga gaw nga ai yaw, nat jaw. Rai timung, nat jaw hpe dai ni hkan tam yang, n mu. Dai majaw, Jinghpaw mu n mu hpe e, shaga la nna, akyu hpyi ga ngu yu, asan sha kalang ta mai mat. Nawku jawng sa ga nga yang mung, yawng kang la hkrang ai. Dai ni na aten gaw, dai hku rai mat. Bai na, Chyum laika ap ya shaloi mung, nanhte gaw ndai mungga hte hkrak galu kaba wa ma nu, Sara kaba Hanson ndai hku ap dat ya. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hte sha, dai ni anhte hpe shi a gye hkrang la chyeju marang e, dai ni anhte rawt galu kaba wa, ndai atsang madang de du wa, ya anhte hpe matut na naw shagrau na re. Hpa majaw, anhte hpe lam shagu kaw na hkye la ai Madu Yesu hpe anhte kamsham ni rai nga ai. Dai majaw, nsin hta hkawm nga amyu anhte nhtoi hpe anhte mu lu sai. Dai majaw, sagu rem ai ni matsan mayan hkrum nga ai, ndai zawn re hpe anhte myit dum nna, anhte mung dai zawn re ai ni rai nga hka, matut na ndai zawn re myit masin ni anhte rawng nna, Madu Yesu hpe hkap hkalum la shara jaw ga. Lahkawng ngu na hta gaw, sagu rem ai ni na ai hte maren sa hpu yu ai. Sa hpu yu na, Madu hpe nawku lu sai. Sagu rem ai ni gaw, shanhte myit mada nga ai aten hta, dai lamu kasa ni, sa du, sa du na hpe tsun dan ai hku, tsun dan ai ndai wa, shanhte na ai hte, mu ai hte maren, hkrak na ai hte maren, hkrak sa tsun, n mai sai da, hpu yu saga, sa hpu yu ga, sa hpu yu ga ngu anhte nhpaw ga, a nkau a nau n chye na wa i, hpu yu ga nga yang, anhte gaw, so, sa sagawn yu ga, sa i, abawng na, sa san yu ga, sa sagawn yu saga, ndai teng n teng, ngu ai i, dai zawn re, ya na gaw dai hku re. Shanhte gaw hpu yu saga. Dai majaw anhte nhpaw ga gaw baw ta nga yang, Htura nta de, langai ngai, lama ma byin ai, lama ma manghkang byin ai, shingran lama ma byin ai ngu ai mabyin langai mi nga ai nga hpe na shaloi, re i, naw sa yu ga, ngu ai dai rai nga, sa hpu yu ai, naw sa yu ga, i, sa mada yu ga, gaw teng ai kun, e dai. Ya ndai gaw, lamu kasa sa tsun dan ai hpe e, ndai sagu rem ai ni, ung ang ai lam n nga ai, ndai ram ram mauhpa dan hkung ai lam re ai majaw, sa hpu yu saga, nga na rawt mat wa ai. Kaja wa sha shanhte tsun ai hte maren, na ai hte maren, sa du shaloi, wushat wakang hta taw nga ai ma Yesu hpe sa du nna, sa mu nna, nawku ma ai, nawku lu masai. Ndai hpe yu shaloi, shanhte kaw e, mauhpa, shanhte makau kaw mauhpa byin ai hte maren kam ai hte shanhte sa du ai hpe anhte ni sa wa hpe mu lu hku re. Dai majaw dai ni, Hkristu shangai sai, ngu ai lam hpe, hkye la Madu shangai sai, ngu ai aten ladaw hta, Hkrismat nawku hpawng ni anhte galaw. Ndai Hkrismat nawku hpawng hta, kaja wa sha Madu Yesu Hkristu gaw ngai hpe hkye la na matu shangai ai lam rai nga ai, ngu hpe kamsham ai ni, sa du nawku, Hkrismat nawku hpang shang lawm re shaloi, Madu Yesu hte hkrum lu sai. Dai ni anhte yawng Madu Yesu hte hkrum lu, Madu Yesu hpe nawku daw jau lu sai. Ndai lap lai chyeju re ai. Ndai shiga hpe Hkrismat re yaw, dai ni gaw Hkrismat nawku hpawng re ai, ngu na tsun ai shaloi, du sa ni yawng gaw, rau sha Yesu Hkristu hpe nawku daw jau lu sai re. Dai majaw, lamu kasa sa tsun dan ai hpe na ai hte maren sa hpu yu ai hte e, tsun ai ndai hpe e, nu wa ni, Yawhan daw ba 4 kaji 24 hta a baw dan na, wenyi hte mung, tengman ai hte mung, sa nawku lu na mara ai, nga na tsun ai. Ndai gaw, sagu rai mai ni a myit masin kraw lawang hta myit mada ai hte maren, na la ai hte hkrak rai na sa du nawku daw jau majaw, hkrak rai na i, nawku lu sai hku re. Rai shaloi ya ndai zawn re ai aten ni hta mung, anhte gaw Madu Yesu bai du sa wa na lam, anhte Chyum laika gaw tsun da, Madu Yesu bai du sa wa na lam hpe tsun da ai. Mi shawng e na Yesu shangai wa ten hta mung, Meshiya shangai chyinghkai wa na re ai lam hpe, tau hkrau na myihtoi laika hta tsun da ai. Ya second coming ngu ai Madu Yesu bai du sa na lam mung, Chyum laika tsun da. Dai lam hta lamu kasa ni sa tsun ai shaloi, sagu rai mai ni gaw dai hpe kam ai hte na ai hte maren hkrak sa tsun ai. Dai ni ndai ten, ndai prat hta gaw, lamu kasa hpe mu na mung bai n loi mat sai naw. Ya anhte nkau mi gaw baw da, vision lu ai ni grai nga wa taw. Vision lu ai, shingran lu ai, ngu hpa ahpraw ahpraw re ni grai hkrum ai, shanhte hte ga shaga ai, ngu na tsun ai. Dai gara hku rai kun ngai mung n chye law. Rai tim, Chyum laika masa hku na anhte malu myit yu ra hku rai. Dai ni ndai na anhte hpe naw sa du na tsun wa na, Yesu hkawng lam bai du sa na nga tsun na, ya du sai, nga na sa tsun ni nga wa na ra ai. Chyum laika gaw rawng ai le i? Ngai Yesu re ai, ngai Hkristu re ai, ngu nna tsun ai, Hkristu masu ni, Antichrist i, ndai zawn e lakai paw pru na re. Hpa mung galaw lu ai, hpa mung shabyin lu ai, paw pru na re. Ya ndai myit yu shara rai sai law. Dai majaw, Chyum mungga hta baw da, wenyi n-gun atsam hpring ai ni a ga hpe gaw kam ra ai, madat ra ai, ngu maga de mung anhte yawng wa na, wenyi gaw kaning re, Chyoi pra Wenyi gaw kaning re. Dai majaw, wenyi lam ngu ai gaw hkrai sung ai. Anhte n dang myit hkawn ai. Dai majaw, htaw nat galaw ni mung wenyi. Dai majaw, anhte amyu Wunpawng sha ni hta mung wenyi ngu ai ndai, gade daram re ngu anhte minla e nat minla. Gade daram atsam rawng a ta? Nhtu lakang lung ai ni re, anhte a myihtoi ni. N loi la, Wunpawng a labau hta, dai ten ji nat jaw jau ai ten re ai. Dai majaw myihtoi, htoi ni ndai ni gaw, nhtu wek dai dik hkra karang da ai da. Manu mana dai. Dai zawn e nhtu lakang htan da, dai nshan hku nan kabye lung, lung lung yu yu kahkrang ai. Rai timung, shanhte lagaw hpa n ra. 2002 ning hta, Mandalay kaw anhte Chyum laika sharin hpawng sa, dai lai gala ni, wan kabye, wan ahkyeng hkyeng rai, wan n-ga manu mana chyu jahkyeng da kabye ai, poi galaw ma. Da anhte sara ahpoi ni mung, ya na anhte zawn re ni gaw nau n mu ga mat sai. Dai majaw gaw, sa yu ga, sa yu. Rai lu nga ma a law, n loi ai. Manu mana re i, wan ahkyeng re gaw, kai num ni mung dai kabye lai, nat shung ai. Ndai hpe gara hku ngu na ni? Wenyi ngu sha rai nga i, wenyi ngu n mu lu ai. Minla, wenyi, Jinghpaw ga gaw minla re ai ga rai nga, nat minla. Ndai zawn e wenyi pa wa ndai ni kaw e, Chyoi pra wenyi mi re i, anhte gaw dai n chye ginhka lu, anhte atsam hte n dang ginhka lu. Dai majaw, kadai wa kaning re ai atsam ni sa madun dan yang, dai gaw anhte kam mat wa ai baw ni, kanawng nang ai baw ni mung byin wa. Dai majaw, shara shagu gara kaw matu n ding ai anhte, grau ai gaw anhte amyu sha ni law, anhte Kachin ni wa rai sa, gara kaw rang gara kaw kap nang, kap nang, noi nang, wora hkrak nga, wora kaw, wora wa she grau nyam ai ngang dai wa kaw, hpa mi rang rai, mahkra jaw kau hpyu, la kau shangun re, ndai baw myit masa ni anhte grai naw hkalung ai i, ngang kang ai lam n nga. Ndai zawn e le, kadai kaw mung kadai kaw kanawng nang mat wa. Rai shaloi gaw, ya dai zawn e mauhpa lamik kumla ni madun dan yang, anhte mau wa. Aga, rai nga ndai chyawm gaw teng sai, teng sai. Dai majaw Yesu du sai ngu na dai zawn e ni bai hkaw tsun yang, tsaw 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 Yesu du sai, tsaw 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 nga yang, bai kanawng nang na ni rai nga. Wunpawng labau hta nga sai le i, taw nhkai bum de Yesu yu sa wa sa na re ai, nga nna, sa tau woi ai hpung ni, hpung mi nga sai, lai wa sai ten. Ya dai ni, taw kaw na yu wa, ya gaw taw nawng nang, anhte Chyum jawng lai re ai gaw, jang 11, dai gaw e, de nga ma. Mungga nnan hpung ngu na sa de nga ma dai hku rai nga. Shingran lu ai da, dai hpung up sara wa, vision lu ai majaw, dai shingran re majaw, dai gaw nan ya, yu wa sa na re majaw gaw, dai shanhte arung rai ni, shi a hpung masha ni a arung rai ni sutgan mahkra dum nta htingbu htingra mahkra dut kau. Dut kau na dai shani gaw yawng dai de wa la saga, ngu ai. Dai majaw yawng dut shamawng kau, myu mare kaw nga ai ni, yawng Myitkyina ga nga ai ni, yawng dut kau. Rai na she dai de e sa la yu yang, n du wa, hpa chyawm gaw dai sara wa nan shi nan yu wa nga i, shi nan, ndai sumpan ahpraw lawai nna yu wa, dai yu wa kaw na shi nan dai shara gaw maling rai nga ai dai ten da. Maling re majaw dai maling wa hkyen nga nna dai gaw, dai hpung masha ni hpe, nta wang ni n du mat sai lang, n nga ma. Dai maling, anhte Wunpawng ga gaw, maling kaw wa de nga yang grai naw mai ai hku rai nga. Kadai mung e, wa, sa, mare sha sa de na nga yang gaw, dai majaw dai kaw wa de nga mat na, dai gaw, ya dai ni mungga nnan hpung. Ndai zawn re. Dai majaw, ndai zawn re ai lam ni anhte hpe gunglau wa chye ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hkawn lang bai du sa na nga, nan n kam ai chyum mungga kaw n rawng ai e nga na bai tsun. Kashe kam law i, tsun da teng ai. Rai tim, ndai gaw, anhte atsawm sha chye na ra hpa baw ta? Madu Yesu lahkawng lang bai du sa shaloi gaw, gara hku du na? Lagut zawn du na re. Lagut gaw nanhte nta kaw lagu na, ngu nna shiga ma n jaw da. Lagut gaw shi du na nga shaloi, a kachyawng sha du na, a kachyawng sha du na, Dai re majaw, Madu Yesu ndai lang bai du ai shaloi gaw, a kachyawng sha du na re. Dai majaw shi a kachyawng sha du ai shaloi, anhte shi hte hkrum na re. Marai langai ngai e, ngai dai majaw daw buga kaw na tinggai ni hpe, masha ni gaw Israel mung de grai sa ma ai law, anhte mung grai sa mayu wa, Israel kaw na wa ni wa grai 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 bai hkaw dan, myit sharawt ai ga mung she n rai i, anhte a gumgai ni matsan mayan, Israel ga kaw du yang gaw, sumsing mungdan du zawn nga sai. Bai na Yesu hpe i shangai ai wushat wakang ni gaw, ta hte nan sa masawp na, dai kaw nan wa du nna, dai kaw nan anhte akyu sap hpyi lu sai. Yesu punghkum kawng hkrun lam de hkawm sa wa ai. Ndai hkrun lam ni hpe mung gara hku gara hku galaw da, aga dai ni, dai gaw gade ram shagrit shindem la, anhte shang wa ngu, Yesu gade ram hkam sha ngu hpe, dai kaw du yang she grau chye nna, aga grai sa tsun dan ai i shara ni, ngai jaw n du ga le i, grai grai wa hkaw dan ai hku rai nga. Dai hkaw dan ai shaloi she, anhte na ai kanu kawa ni myit hta hkam sha lawm ai, ngu dai ma kaning bai nga nkau gaw, nkau rai yang gaw, dai Israel mungdan, dai kaw na Ziun bum ngu gaw re ai, Yesu bai yu sa wa na. Dai majaw, dai kaw sa du ni gaw, Yesu hte hkrum lu sai. Dai kaw nan mu lu na re. Chyum dai kau dai hku tsun da, a kadai de grai du mayu da, dai bum kaning san ai mung chye mayu ai da, a dai timung, n du du ai, anhte buga hkan na ting e, yawng gaw dai hku myit karen ai e, myit n pyaw she jat. Dai majaw shanhte hpe baw tsun da. Dai majaw Yesu bai du sa, dai Ziun bum kaw du sa wa na re, Tsanlun bum kaw du sa wa na re, ngu na, Chyum laika kaw Yesu bai du wa na lam hpe ndai hku tsun da nga. Sara kaba e, anhte hte gaw hkrum na kun i, Yesu du ai shaloi, nkau mi dai hku byin. Yesu du ai shaloi gaw, anhte gaw mi hpang hkrat na kun, hpa majaw hkayi zin passport ni wa n loi le i? N rai. Daw, Jinghpaw mungkan a Yangon du hkra bai yu wa. Yangon gaw passport bai galaw. N rai. Visa bai shang yu. Visa bai n jaw yang gaw, n mai sa. Visa lu di pyi naw, shata hku bai, masha ni gaw, htaw, Israel mungdan gaw mu lu sai, hkrum lu sai. Ndai hku, hkam sha lam le, anhte a bawnu machye machyang hte hkam sha lam, dai hku re. Ngai gaw hpa wa tsun na ta? Hkum tsang mu. Yesu bai du ai shaloi gaw, yawng kalang ta hkrum lu na re. Asan sha re i, Chyum laika gaw. Htaw si mat ai ni pyi naw, Yesu hte shawng hkrum lu na. Dai hku she nga law. Si magang sai ni, pyi naw Yesu hte hkrum lu. Dai majaw Yesu hkawng lang bai du sa ai gaw, yawng shi man gaw, ja rap sha re. Dai majaw ndai mungkan ga na myit masa, mungkan ga na lam hku na sha, hkum sa myit shachyaw. Dai ni anhte htaw, bum ga hkan e nga taw nga, htaw hka hku ga, htaw Sumpra bum kaw mi nga nga, htaw hka hka bura si kaw mi nga nga, Fuji bum kaw mi nga nga, gara shara kaw mi nga timung, anhte nga ai shara kaw, nga nan Yesu du wa shaloi gaw, Yesu hte hkrum lu na re. Dai majaw, Yesu du sai law, ngu na sa tsun dan ai ni, ya ndai ten hta dai n ra. Yesu du sai lam hpe, bai du sai lam hpe sa tsun dan ai ni a ga, anhte na yawng yawng ai baw n mai rai, madat shut ai baw n mai rai ai. Ndai lang Yesu bai du na, du ai ten hta gaw, anhte yawng na shi hte hkrum na re. Shi gaw a kajawng sha lakut zawn du na re. Dai majaw, Yesu hpe dai aten hta, anhte shi hte bai hkrum tsup lu na, shi hpe bai nawku lu na, i, shi bai nawku lu na, shi bai shakawn shagrau lu na, dai aten hpe anhte a baw da, i, tsun ai hte maren sagu rem ai ni zawn anhte Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa wa na hpe myit mada a la nga ga. Bai na masum, jahtum na hta e, Sagu rem ai ni gaw tsun kajai dat masai. Sagu rem ai ni tsun kajai dat masai. Shanhte hpe lamu kasa ni sa tsun dan ai ga hpe na la nna, hpu yu saga ngu na sa mat wa. Kaja wa sha hpu yu saga ngu sa mat wa nna, sa du nna mu ai hte, kaja wa shanhte dai gaw hput di nawku ma ai. Rai nna shanhte tsun kajai nna bai wa ma ai. Ndai hpe e yu shaloi, ndai sagu rem ai ni gaw hpa baw ta nga yang, hpaji ma n chye law, i, hpaji ma n chye, sut su ni ma n re, arawng aya lu ni ma n re, hkyik ai ni ma n re. Bai nna, htau li htau la ngu ai ya na prat na gaw hpa baw ta nga yang, practically byin n byin, ndai zawn re le i, anhte grai dingdaw yu, ngut ai hpang, shaga na, tsun shaga na rai yang, myit yu ra ai lam ni law law rai nga ni? Grai chye myit yu ai. Ngai tsun dat yang, gaw htuk na i, gaw mai na i? Ya ngai ga shaga dat na, ndai uhpawng kaw gaw mai shaga na i? Anhte dai hku grai myit yu ai ni rai nga. Grai chye chyang wa sai ga le. Sagu rem ai ni gaw hpa n chye law. Dai majaw myit yu mang yu na lam hpa n nga, dinglik yu na lam ma n nga. Dai majaw shanhte gaw hpa baw ta, dai Yesu shangai chyinghkai wa sai lam hpe sa tsun dan ai hpe e, hkrak sha rai nna, shanhte na la lu nna, dai hpe sa mu mada shaloi, shanhte sa du nawku daw jau lu ai, ndai hpe hkrak shanhte na ai hte maren, mu ai hte maren, tsun kajai dat ai. Yaw, na ai, mu ai hte maren, kaga masala hpa n lawm ai, i, shapau ai hpa n lawm ai, dai hte hpe tsun kajai dat ai. Ya dai ni anhte tsun kajai ra. Dai majaw dai kabu gara shiga hpe dai ni anhte na la lu, mu la lu sai. Na dai majaw mu la ai ngu gaw anhte hpa baw ta nga yang, anhte chye yu ni gaw grai mu masai, ngu i, ngai galaw ma, hpung shan ma tsun. Yu mu law, law law yu mu law ngu. Hpa baw hte yu na? Wenyi myi hte yu ra. Wenyi na hte madat ra. Ndai aten hta le, ndai aten hta. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni hta byin hkrum hkrang nga ai lam ni hpe yu shaloi, mauhpa re, ndai mauhpa lam hpe wenyi myi hte mu ra. Dai shaloi anhte gaw Karai Kasang hpe shakawn lu na re. Dai mu lu ai shaloi anhte tsun kajai dat lu na re. Ya anhte gwi gwi tsun sai le i? Myi moi gaw baw ta, Karai Kasang a chyeju hte ndai zawn re ai, chyeju awng dang ai lam ni, kabu gara ai lam ni, hkam la lu nga ai ngu hpe tsun na matu n gwi ai. Grai myit yu ai, i, grai myit yu ai. Manang ni a man gaw htuk na i? Masha ni hte rau hpawng de gaw htuk na i? Anhte dai hku tsang ai hku rai nga. Rai tim, ya dai ni gaw baw ta, na la lu ai, mu la lu ai. Ndai lam ni hpe anhte gaw asan sha tsun dan ai, tsun kajai dat ai ni. Ndai gaw hpaji lama grai chye ni hpe ma rai yang gaw, baw ta, nkau mi tsun ai gaw, kai, anhte hpyen la ni mung grai nyam nga, grai byin ai she rai nga, n re i? Dai ni anhte amyu sha ni mung n mangai ai she rai nga, hkyik ai ni hkrai rai nga. Kai, anhte amyu masha ni hpaji mung grai chye sai she rai nga, hpa mung chye galaw wa sai. Rai na, masha law law hte mung anhte grai chye shaga wa sai. Dai hku anhte gaw grai arawng na, anhte grai byin ai, grai ram wa ai, dai law ga shut sai. Atsawm sha myit yu, shingdaw yu yang, lawa sai bat ni hta mung tsun sai i, mauhpa lam ni, anhte hpa n byin ai, shingdaw ga nga yang, mungkan masha uhpung uhpawng, masha amyu ni hte shingdaw yang, hpa shadawn n ram ai, shadawn n ram ai, shingdaw n mai ai. Dai majaw, rau pyi n mai pra ai maga de re ai. Dai ndai zawn re gaw, Karai Kasang anhte hpe shi a mauhpa magam amu galaw ai hpe, dai ni anhte mu chye ra hku re. Dai majaw, Karai Kasang sha n hkye la yang, hkye la na masha, Yesu sha n hkye la yang, anhte hpe hkye la na kadai n nga. Chyoi pra Wenyi sha lam n madun yang, anhte hpe lam madun na kadai n nga. Dai majaw, anhte galoi mung yawng tsun nga ai. Anhte hpe karum na, Mawa mung n karum, Mawa mung n lu karum, American mung n lu karum, Japan mung n lu karum. Anhte hpe kadai n karum timung, Karai Kasang karum na re. Karai Kasang karum ai shaloi, awng dang lam hkrak lu na. N awng dang timung, dai majaw htaw, Chyum laika, Daniela laika gaw tsun ai, n hkye la dam timung, Nebuhkadneza sumla hpe gaw n naw na re. N hkye la dam timung, rai sai. Kamsham myit gaw dai maga de shajang. Dai la dai hku na anhte n hkye la dam timung, yau sai. Karai Kasang gaw mahkra ap da, tsep kawp i, ap kau ai shaloi, Karai Kasang shalawt dat ai. Na dai ni ndai hpe gaw anhte yawng mu sai re law, shiga mung law law na sai i. Dai ni anhte hpa da, shiga na mi moi na hku rai yang gaw, ndai telegraph hte sha anhte chye nan na na re. Nanhte maigan ga de dung na. Rai timung, aprat masa hta hkan na baw ta? Dai ni gaw, shiga wa, phone hte sha mung n rai sai, dai kalang ta nan, baw ta? Mi gaw pra pra n rai. Padang dip la lu lam ni mung pra pra, awng dang ai lam ni law ga hpe pra pra anhte myi kaw mu lu. Yu, na la lu ai hte maren, anhte gaw myi kaw nan chyaw mu lu ai ndai ni, dai ni anhte ndai Karai Kasang gaw ndai maga de anhte hpe woi wa. Dai majaw ndai hte na la mu la lu ai hpe e, nang n kam ni? Ndai Karai Kasang mauhpa ngut ai hpang, ndai zawn e hkam la lu ai hpe e, nang gaw hkrak rai na tsun dan, tsun kajai dat, sakse hkam na matu rai nga. Dai majaw, ndai gaw, ndai lamu kasa ni gaw, sagu rem me sa tsun dan ai le, sagu rem me hta na la lu ai, mu la lu ai hpe e, hkrak rai pa shapau ai lam n nga sha, dai hte hpe asan sha tsun kajai dat. Dai law shanhte tsun kajai dat ai baw da, makau na ni, na mana ni yawng hkra gaw mau mat ma ai. Lo, mauhpa lam re lo, yawng mau mat. Dai majaw, anhte myu sha ni a lam hpe yu shaloi, masha ni yawng mau mat masai. Mau nga re lo. Dai majaw, dai mau ai majaw, yawng gaw baw da, ndai anhte a ginra maga de, anhte hpang de, n kam sa kadai n nga mat. Sinna ga na htam grai sa mayu ai. Rai timung, dai Mawa mung hku ga lai ra rai nga dai gaw, lai mi, bai na ndai Myen mung hku gaw n mai sa taw nga. Sinna ga na ni manu mana htim ai gaw, i, anhte kanu kana ayun ni sa shaloi, maigan masha ni she nga taw nga. Shiga la ai ni mada, dai kaw sa sagawn yu ai ni mada, i, ndai zawn grai hte, anhte sinpraw hkran na ni sha n ni, sinna hkran na du hkra. Ndai zawn re, mau ai sha ni. Mau ai majaw, ndai ni kaning re laknak ni lu ma i? Ya na prat na shiga la ni n loi lu. Laknak rung rai ni mahkra hpe shanhte yu mayu ai. Yu na sumla dem la. Re ai she rai nga, ya na ni, ai ai hkai mau. Myi moi gaw anhte tinang lu ai arung rai hpe, n mai madun dan ai. Hpyen wa chye kaw na mung tsang ra le i, ndai zawn re. Rai timung, ya na prat gaw, yawng na la lu ai lam hpe shanhte mau nna, nanhte lang na yu ga law, madun. Htaw, anhte Facebook hkan e, YouTube hkan e anhte grai mu na lam, anhte a myawk si ngu gaw, amyawk ngu gaw kaning re? Manum mana e dai. Masha ni gaw, dai ram re pala kaba hpe taw ntsa kaw lung na jahkrat bang ai gaw shang n nga. N re i, dai ram li dik ai. Joi masum de joi manga lapran di. Dai ram re hpe taw, manum mana re noi lung na abang. Hkrai na gap ai, lashawng gang na gap ai baw hpe n rai taw nga sa e. Tsawm sha nat, wan tsi ni tawk bang a tsawm sha nat, nat ai ndai, n hkru yang mung, n loi sa i, ngut ai bang hkru nna htara n lu pru yang mung, dai makau kaw jam jau na. Bai na dai zawn re ai gaw, awng dang na matu gaw, n loi ai, langlak arung rai ni rai nga. Rai timung, Karai Kasang mauhpa hpung shingkang. Ndai hpe dai ni anhte Karai Kasang karum ai, Karai Kasang anhte hpe makawp maga ai, Karai Kasang anhte hpe awng padang lam jaw ai lam she re. Ndai hpe dai ni anhte shakawn. Dai majaw, ndai hpe shakawn ai, ndai hpe Karai Kasang mying ningsang hpe shagrau sha-ai, na la mu la lu hte hpe anhte tsun ai sha re. Dai tsun dan ai gaw, Karai Kasang a chyeju re, Karai Kasang karum ai re. Asan, dai hte sha tsun yang, ngun mat sai, na ai ni yawng mau nna, yawng hkra hpu yu. Sa hpu yu shaloi, kaja wa sha mung dai zawn re hpe sa mu, shanhte mung bai mau. Ndai zawn re, chyeju ni. Dai majaw anhte gaw, hpa da, lamu kasa sa tsun hkrum ai hte, sa hpu yu ai hte, Yesu hpe sa du mu nna, nawku daw jau lu ai, ndai sagu rem ai ni gaw, shanhte hkam la lu ai mahkra hpe, ung ang ai lam n nga sha, dinglik yu lam hpa n nga sha, hkam la lu ai hte hpe, tsun kachye dat masai. Tsawra nu wa ni, dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe sa du nawku daw jau nga ai ni, ndai nawku hpawng hta shang lawm ai ni, kamsham ai ni, dai ni anhte sakse tai ra hku re. Sakse tai ra. Sakse tai ngu gaw, manu mana rai nna, rai hkawm na, rai hkawm ra baw n re, n yak ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu a lam hpe, shi a hkye hkrang la ai lam hpe tsun dan na, dai hte sha, ndai kabu gara shiga hpe tsun dan na, dai ni shi hkrung nga ai ngu hpe mung, teng teng anhte tsun dan na, dai ni hkrung nga ai, Madu gaw teng teng hkrung nga ai, si du hpe dang kau nna hkrung rawt ai wa rai. Dai hkrung ai ngu ai hpe, dai ni anhte hta tatut hkam sha lu nga ai hpe tsun dan na, dai hte kajai dan na, ndai hku rai shaloi gaw, anhte hkrak sha sakse kaja ni anhte tai wa na re. Dai majaw, dai ni anhte yawng hkra Hkrismat a sakse kaja ni tai nna, sa hkrung hkawm sa wa ga. Dai majaw, jahtum hku na Chyum laika hti na, Ehpesu hpung masha ni shagun dat laika, daw kaba 2, kaji 4 kaw na 7. Ehpesu daw kaba 2, daw kaji 4 kaw na 7. Shing rai, tawt lai ai bungli a jaw e, anhte chyasi rai nga ga timung, nachying matsan dum chye ai Karai Kasang gaw, shi a tsawra ai myit kaba a marang e, anhte hpe tsawra nna, Hkristu hte hpawn jahkrung ma ni ai. Chyeju hte sha anhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Hkristu Yesu hta e anhte hpe chyeju jaw let, shi a nachying galu kaba htum ai chyeju hpe htawm hpang prat ni hta e madun dan nga u ga. Hkristu Yesu hte hpawn shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun ma ni ai. Madat hkam la ai ni yawng, Hkrismat a sakse kaja tai nna, Karai Kasang na shaman chyeju wunli grau hpring tsup u ga law, chyeju kaba sai. Anhte hpe mungga shalai ya ai Reverend Kumtsan Nora hpe grai chyeju dum sai lam tsun mayu hku re law.